Ko e moʻui ʻoku ʻa e ʻOtua. ʻOua te ta vale. ʻOku ou fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai māʻoniʻoni, Tamai ʻaloʻofa moʻoni ʻiate kitautolu. ʻOku ou fakatapu ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e ʻofa tō matakakano ʻo e Tamai ʻi hotau lotolotonga. Naʻe ʻikai ke fakapulipuliʻi ʻene ʻofa naʻe fai. Naʻe ʻikai ke ne fufū. Naʻe ʻikai ke ne talanoa tālakulaku ʻi ha lea pē. Ka naʻa ne fakaeʻa ʻene ʻofa. ʻOku ou fakatapu ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne fakamahino, pea ne huluhulu hotau ngaahi laumālie, ke fenāpasi ʻetau mahino, ʻe hotau loto, hotau laumālie, ʻetau fakakaukau, pea mo e ʻofa ko ia. Ka ʻikai e Laumālie ke ʻaloʻofa mai ʻEiki. ʻOku ou fakaʻapaʻapa lahi ki he faʻahifale ʻa tangata mo e faʻahifale ʻa fefine, talavou mo e finemui, pea aʻusia ʻetau fānau. ʻOku ou fakaʻapaʻapa makehe eni ki he siʻi kakai faitōnunga he lotu, siʻi kakai masiva, mo e siʻi kakai ʻoku tei mate, ʻoku taʻefakatokangaʻi. Pehē, fakaʻapaʻapa kiate kinautolu ʻoku tau kau fakataha ʻi he hoʻatā ko eni. Ko e ʻuhinga ko e mahuʻinga kosipeli ʻa e ʻEiki. Kaveinga ʻoku pehē mai, ko e moʻui ʻoku ʻa e ʻOtua. ʻOua te ta vale. Ko e moʻui ʻoku ʻa e ʻOtua. ʻOua te ta vale. Tau fakafetaʻi mo fakamālō lahi ki he ʻEiki heʻene tauhi hao mai kitautolu, tau aʻusia e ʻuluaki Sāpate ʻo e māhina ka ko hono valu, 2025. Tau hanga ki mui, ʻoku ʻikai ke tau ʻiloʻi pe naʻe anga fēfē. Pea tau hanga ki muʻa, ko e misiteli taumamaʻo atu. Ko e palōmesi pē ʻoku tau ʻiloʻi ʻi hotau lotolotonga, ʻoku taʻeliliu e ʻEiki, ʻoku tatau e ʻEiki. ʻEne anga fai, mei he toʻutangata ki he toʻutangata, tau lave kitautolu mo hotau ngaahi fāmili. Te u toe fakaongo atu e kaveinga, ko e moʻui ʻoku ʻa e ʻOtua. ʻOua te ta vale. Huluhulu pē ia mei he Kosipeli ʻa Luke, vahe 12, veesi 20 ʻoku pehē: Ka naʻe pehē ʻe he ʻOtua kiate ia, Ko e vale koe, ʻe toʻo ʻiate koe ʻi he pō ni ʻa ho laumālie. Pea ʻe hoko ko e ngaahi meʻa ʻa hai ʻa ia kuo ke tokonaki? Ko e moʻui ʻoku ʻa e ʻOtua. ʻOua te ta vale. Talanoa mālie ʻaupito eni ʻa e ʻEiki, mo e talanoa huluhulu ʻa e ʻEiki ki heʻetau hala fononga. Ngaahi folofola ko eni naʻe pehē he konga kimui e talanoa ko eni, konga kimuʻa e talanoa ko eni. Veesi 11, kei nofo pē ʻEiki, kei meʻa pē ʻEiki he ʻapi kau Fālesi. ʻA e tokotaha Fālesi naʻa ne hanga fakaafeʻi ia. He kei nofo ko e ʻEiki ko ia, ako ai pē ʻEiki kiate kinautolu ngaahi ako mahuʻinga ʻaupito he veesi 11, he vahe 11. Naʻe fai he ʻEiki ki he kau Fālesi. Pea aʻu mai eni ki he vahe 12 ʻoku kei talanoa ai pē ʻEiki mo ʻene fakatokanga ki he ngaahi fakatupu ʻa e kau Fālesi. Pe ko e, ʻi he lea anga maheni ʻoku maheni mo ʻilongofua, ko e ʻīsite ʻa e kau Fālesi, ke tau tokanga ki ai. Pea toe talanoa ʻEiki he poini mahuʻinga ʻi heʻene pehē, ʻoua te mou ilifia ki he tangata ʻoku ne tāmateʻi ʻa e sino pē, ka ʻoku ʻikai ke ne lava ha meʻa ʻe taha ki he laumālie. Ka mou manavahē ki he tokotaha ko ia ʻoku ne tāmateʻi ʻa e sino, pea ʻoku ne tāmateʻi pea mo e laumālie foki. ʻAlu hifo e piki e talanoa ko ia ʻa e ʻEiki ko ia, fanofanongo pē tangata. Tokolahi ʻaupito e fuʻu kakai naʻa nau fakatahataha mai ko eni. Ka ʻi he talanoa ʻa e ʻEiki ko e nofo sioloto atu, naʻe tangata naʻe fanofanongo pē. Tangata ko eni naʻe meʻa naʻe lavea hono laumālie, hono loto. Fanofanongo pē tangata. Pea naʻe ʻikai ke lava ia ʻo pukepuke hono loto, ʻa e meʻa naʻe mamafa ai hono laumālie. Fanongo pē tangata, ʻoku ou mālieʻia ʻaupito he hanga ʻe tuʻu e konga tohi. Hono hanga he ʻEiki ʻo fakaeʻa mai loto e tangata. Heʻene taʻemā. ʻIkai ke ne toe pehē atu ko ha tokolahi. He ʻoku lau ko e folofola. Tau fafanga ko e ʻEiki, fafanga toko 4000, 5000. Talanoa he 4000. Ko eni naʻe lau mano, fuʻu kakai. Pehē lau ʻe ko lau ia ko e tohi ko Luke. Naʻe tokolahi e fuʻu kakai heni. Ka ʻi he hulu ʻa e tokolahi ko ia, naʻe ʻikai ke lava he tangata ko eni ʻo pukepuke meʻa hono laumālie. Pea naʻe fakaeʻa mai he ʻOtua ʻa e meʻa naʻe mamafa he laumālie tangata ni. Ko e hā e meʻa ko ia? Tupunga e talanoa e ʻaho ko eni. Pea tupunga ai mo e akonaki mālie e ʻaho ko eni. Lolotonga ko e ako ʻEiki, ʻikai ke lava he tangata ʻo puke hono loto. Pea pehē he lau e folofola. Pea naʻe lea mai ha tokotaha mei he kakai. Ko e talanoa ko eni ko e fuʻu kakai tokolahi ʻaupito. Lea mai ha taha mei he kakai ʻo pehē, tangataʻeiki, ke ke tala ki hoku tokoua, ke ne vaeua mo au ʻa e tofiʻa. Mahino ʻaupito e meʻa naʻe tokanga ki ai e tangata ni. Mahino ʻaupito ia. Pea mahino mo e tuʻunga naʻa ne ʻeke ai eni. Mahino ʻaupito ia. He naʻe ʻikai ke ne lava fakalongo hifo, sio ki he fuʻu tokolahi. Sio ki he anga ʻene sio ko ē ki he ʻEiki. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku haʻu ai mo e meʻa fakafāmili ko eni, ʻo ʻaʻau he lotolotonga ʻo e fuʻu tokolahi ʻo e kakai ki he ʻEiki. Haʻu e tangata ko eni, ʻikai ke ne lava mapukepuke hifo. Ka ko e meʻa naʻa ne ʻaʻau mai ʻoku kākunga tonu lavea e tokolahi ai. Pea ʻoku lavea tautolu ai. ʻA e meʻa naʻa ne ʻaʻau mai. Meʻa ko ē naʻe mamafa hono laumālie. He ʻoku mahino ko e meʻa ʻoku hoko. He? Mamafa ʻaupito kiate ia. Haʻu ia ʻo lea ki ai, ʻo pehē, tangataʻeiki, ke ke tala ki hoku tokoua. ʻA ia ʻoku mahino ko e foʻi fāmili eni. Ka sio ki he fakatuʻutāmaki eni. Fakatuʻutāmaki ʻaupito eni. ʻOku ʻikai tokoua e tokoua ia. Pea ʻoku ʻikai tuofefine e tuofefine ia. Pea ʻoku ʻikai fāmili ʻa e fāmili ia mo faʻē ʻa e faʻē, pe tamai ʻa e tamai, ʻi he taimi ʻoku fakamuʻa, ʻoku te moʻui ʻaki ai e nāunau ʻo e nofo ko eni. Ko e foʻi meʻa pē taha ʻoku ne hanga fakamavahevaheʻi, pea ʻoku ne hanga tuʻutuʻusi e anga e nofo. ʻA e taimi ʻoku te fakamuʻomuʻa ai ʻa e nāunau ʻo e nofo ko eni, ʻi he meʻa mahuʻinga taha. Sio ki heʻene haʻu, mahino ʻaupito e talanoa ai mo e meʻa naʻe haʻu ʻaki. ʻA ia ʻoku ʻosi mahino ia, te sio atu pē kita ki he ngaahi fua ʻoku ake mei he loto pehē ni. ʻIkai ke toe mahuʻinga tokoua ia. ʻIkai ke toe hulu ange toto ia. ʻIkai ke toe hulu ange fāmili ia he koloa mo e paʻanga. Hulu ange koloa ia ʻi he tokoua. Hulu ange koloa ia he anga nofo. Hulu ange ngaahi nāunau fakamāmani ia ʻi he anga feohi. Haʻu ia vete ki he ʻEiki eni. ʻI he anga ʻetau nofo. Taimi pē ʻoku fokotuʻu ai e koloa, taimi pē ʻoku fokotuʻu ai ʻa e koloa, ko e meʻa te nofo fakatokangaʻi eni. ʻOku te fokotuʻu kita ʻi muʻa ʻi he taha kotoa. Te kui, ʻikai ke te toe lava kita sio ki ha meʻa. ʻIkai te toe lava kita sio ki he tokoua, tuofefine, faʻē, tamai. Pea mo e meʻa ʻoku mahuʻinga. ʻOku te kui. Pea ʻoku laka ange ke te maʻu e nāunau ʻi he feohi mo e melino. Ka naʻe, ʻoku ʻi ai e palopalema. ʻOku ʻi ai e palopalema. ʻOku ʻi ai e palopalema. Kapau ʻe sio ki he anga ʻetau nofo he ngaahi ʻaho ni, mo e anga ohi hake fānau, ʻoku ʻosi ohiohi hake pē he ngaahi meʻa fakamāmani mo e fakakakano. ʻIkai ko ha meʻa ʻoku toki ʻalu hake ʻo fuʻu lahi pea toki. Ka ko e ngaahi meʻa pē naʻe ohi hake mei lalo mei he kei valevale. ʻO ʻalu hake ʻo mahuʻinga ange e ngaahi meʻa kehe ia ʻi he fetauhiʻaki ʻa e vā. Ko e talanoa ko ē ʻa e ʻEiki ʻoku pehē, ʻoua te mou ʻamanaki naʻa ku haʻu ke veloaki mai ha melino. Ka naʻa ku haʻu ke veloaki mai ha heletā. Ke fetuʻusiʻaki. Mahino mei he talanoa ʻa e ʻEiki ia, ko e melino ʻoku ʻuhinga ʻoku veloaki he ʻEiki, ko e melino ʻiate ia. Ka sio ki he talanoa ʻo e ʻaho ni. Haʻu e tangata ni ki he ʻEiki, pea mo e meʻa ʻoku mamafa ai ʻene moʻui. ʻO vahetuʻua ʻene moʻui, ko e nofo pē ʻo sioloto atu ki ai. Tau nofo sioloto atu ki ai. Pea faʻa hoko pē ngaahi ʻaho ni. Kehe ngaahi nāunau kehekehe. Ko e nofo ʻo sio atu ki he moʻui e tangata ni mo ʻene anga ʻene sio ki he tokoua, ki heʻene tokoua, ki heʻene taʻokete. Mahino pē ko ʻene tokoua ʻoku ʻea ki he ngaahi nāunau. Mahino ʻaupito pē ia. Haʻane pehē tangata angakovi. Haʻane lauʻikoviʻi. He ʻoku ʻosi ʻi ai pē ngaahi fua angamaheni ʻoku ʻa mei he laumālie pehē. Laumālie ʻoku ʻikai ke mahuʻingaʻia ʻi he meʻa ʻoku mahuʻinga. Ko e hā e palopalema? Ko e hā e palopalema? Ko e hā e palopalema? ʻOku ʻa e ngaahi fakakaukau kovi, mo e ngaahi loto ʻoku kovi ki heʻene taʻokete. Pea ʻa ki he ngaahi ʻātakai e taʻokete. Pe ko haʻane hoa, pe ko haʻane fānau. He ʻoku ʻalu hake ngaahi lau kovi kehekehe, ʻalu kotoa ki ai. Haʻu ia ki he ʻEiki pea naʻe fai he ʻEiki ʻa e akonaki mālie lahi. Mo ʻene fakatonutonu lahi eni. Haʻu ia ki he ʻEiki, mo e tuʻunga ʻoku tuʻu ai, pea mo e tuʻunga ʻoku tuʻu ai ʻene tokoua. Talanoa atu e ʻEiki ia he tuʻunga ʻoku ʻikai ke tuʻu ai, ʻikai ke tuʻu e ʻEiki he tuʻunga ʻoku tuʻu ai, pea ʻoku ʻikai ke tuʻu e ʻEiki he tuʻunga ʻoku tuʻu ai ʻene tokoua. Talanoa atu e ʻEiki ia ʻi he meʻa ʻoku moʻoni, ʻi he tuʻunga moʻoni ʻoku pulia. ʻOku pulia mei he anga ʻene sio. ʻOku pulia mei he anga ʻetau vakai. Ko e meʻa moʻoni ʻoku hoko ia. Talaange he ʻEiki ki ai, Siana, ko hai au ke fakanofo ko e fakamaau? Sio ki he ʻEiki. Hangatonu ʻaupito e nofo ia ʻa e ʻEiki. Kaveinga ʻoku pehē mai, ko e moʻui, ko e moʻui ʻa e ʻOtua. ʻOua te tau vale. Talaange he ʻEiki ki ai, Ko hai naʻa ne fakanofo au ke fai fakamaau ʻiate kimoutolu pea ke tufa? Naʻe pehē lau ʻa e ʻEiki ʻo pehē, kapau pē te u fakamaau, ʻoku fai totonu ʻeku fakamaau. Ka ʻi he talanoa ko e ʻEiki ko eni, nofo pē ʻEiki ia, hangatonu ʻaupito ʻEiki ia. Pea pehē leva e lau ʻa e ʻEiki, Pea ne lea kiate kinautolu, Mou ʻā ʻo leʻohi kimoutolu, telia ʻa e ngaahi manumanu. Hanga he ʻEiki ʻo fakaeʻa e palopalema. Ko e palopalema manumanu. Sio koloa mo sio meʻa. Ko e palopalema, ko e manumanu, ko e sio koloa, pea mo e sio meʻa. ʻA ia ʻoku mahino mei he talanoa ʻa e ʻEiki, tā ko e meʻa ʻoku ne fakakuihi ia. Fakakuihi ia he meʻa totonu ke sio ki ai mo nofo ai moʻui. Tokanga ki ai. ʻEiki, ko e hā hoʻo ʻuhinga? Pea talanoa leva e ʻEiki heni. He neongo ʻoku fuʻu lahi ʻa e koloa ʻa ha taha, ka ʻoku ʻikai hoko ai ʻo tatau ʻene moʻui ki heʻene ngaʻotoʻota. Lea mahuʻinga naʻe fai ʻe he ʻEiki. Te u kiʻi lau mei he paaki ʻe taha. Kiʻi mahino ange paaki ʻe taha. Pehē lau ʻe he paaki ʻe taha. Pea pehē ʻe ia ki ai, Tangata, ko hai naʻa ne fakanofo au ko e fakamaau, pe ko e tufaki kiate kimoutolu? Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Tokanga pea vakai, telia ʻa e manumanu. He ko e moʻui ʻa e tangata ʻoku ʻikai ʻi hono lahi ʻo e ngaahi meʻa ʻoku maʻu. Lea mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito naʻe fai ʻe he ʻEiki. Ko e moʻui ʻa e tangata ʻoku ʻikai ʻi he lahi ʻo e meʻa ʻoku maʻu. Ko e lea naʻe fai ʻe he ʻEiki ki ai. ʻOku te nofo sio, ʻoku ou nofo sio atu ki heni, ʻoku ʻikai tuʻu e ʻEiki ha tuʻunga ʻaʻana ʻo e tangata ko ē, pe ko e tokoua. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakatonutonu e foʻi sio ʻoku fai. Ke fakatokangaʻi e lea ʻa e ʻEiki naʻa ne pehē, he ko e moʻui ʻa e tangata. Ko e kaveinga ʻoku pehē mai, ko e moʻui ʻoku ʻa e ʻOtua. Kaveinga ʻoku pehē mai, ko e moʻui ʻoku ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe vale. ʻOua te ta vale. Lea ko ē ʻa e ʻEiki naʻa ne pehē, he ko e moʻui ʻa e tangata ʻoku ʻikai ʻi hono lahi ʻo e ngaahi meʻa ʻoku ne maʻu. Talanoa e ʻEiki heni, talanoa e ʻEiki heni, ko e moʻui ʻa e tangata ʻoku ʻikai ʻi hono lahi e meʻa ʻoku maʻu. ʻOsi talanoa he ʻEiki ia heni, ko e meʻa ʻoku te maʻu, ʻoku ʻikai ke tafe mei ai ha meʻa, ʻoku ʻikai ke ha connection ʻa koe ʻi he meʻa ʻoku ke maʻu. ʻOku ʻikai kaunga e meʻa ʻoku ke maʻu pea mo kita. Mahuʻinga ʻaupito e talanoa e ʻEiki ko eni. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku misi he tokotaha ko eni. Pea ko e meʻa ia ʻoku misi meiate kitautolu ke fakatokatokangaʻi ange he ngaahi ʻaho ni. Ko e foʻi connection. Ko e foʻi connection ko ē ʻoku misi meiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke lava he tokotaha ko eni ʻo sio ʻiloʻi ko e hā e meʻa ʻoku puli ia, ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Ko e meʻa ko ē ʻoku hoko heni ko e talanoa, ʻalu leva talanoa fakatātā ʻa e ʻEiki. Te u kiʻi hiki fakalanga pē ki ai. ʻAu toe foki mai ki heni. Talanoa fakatātā ʻa e ʻEiki, pea talanoa fakatātā leva e ʻEiki ki he tangata tuʻumālie. Manatuʻi foki e fakakaukau e talanoa ʻa e ʻEiki, ke ne hanga fakamahinoʻi mai, ko e moʻui ʻoku ʻikai ke makatuʻunga e moʻui e tangata ʻi he meʻa ʻoku ne maʻu. Ka ʻoku talanoa taʻe leva e ʻEiki talanoa fakatātā. Talanoa fakatātā ʻa e ʻEiki pehē, ko e tangata tuʻumālie. Kapau te ke kiʻi lue he talanoa fakatātā ʻa e ʻEiki. Tangata tuʻumālie. Tō ʻene ngaahi koloa, tō ʻene ngoue, pea lahi ʻene ngoue, kae siʻisiʻi e meʻa ke faʻo ai. Ko e mahuʻinga ʻaupito ke nofo he fakakaukau e tangata tuʻumālie. Ko e foʻi meʻa ʻoku fakatuʻutāmaki ʻaupito ia. Tō ʻene ngoue, ʻikai ke talamai he ʻEiki ia, ʻikai ke talamai he ʻEiki ia, ʻoku kovi ʻa e tuʻumālie. ʻOku kovi ʻa e meʻa ʻoku te maʻu. Ka ʻoku talamai he ʻEiki ia, ko e mānumanu ki he meʻa ʻoku te maʻu. Ko ia ʻoku kovi. ʻOku ʻikai ke kovi ia ho kā, ʻikai ke kovi ia ho fale. ʻOku sai pē ia. Ka ko hoʻo moʻui ʻaki e meʻa ko ia, ko ia ʻoku kovi. Talanoa ko ē ʻEiki, tangata tuʻumālie ʻene holoki, ʻai ke langa e fale, faʻo ai ʻene ngaahi nāunau. Pea pehē lau, pea pehē lau, ʻosi ko ē ʻene sio. Ka ke manatuʻi e foʻi talanoa ko eni, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku piki ki ai e talanoa ʻa e ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku piki ki ai e talanoa ʻa e ʻEiki ko e foʻi lea ko eni. Ko e moʻui ʻa e tangata. Ko e moʻui ʻa e tangata ʻoku ʻikai ʻi he koloa. Ko e foʻi meʻa, ko e talanoa fakatātā ʻa e ʻEiki, ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo toʻo mai kiʻi foʻi kaveinga ko eni ʻoku pehē. Ko e moʻui ʻa e tangata ʻoku ʻikai makatuʻunga he koloa. Fehuʻi, ka ʻoku makatuʻunga he, ko e hā e meʻa ʻoku hoko, ko e hā e meʻa ʻoku moʻui e tangata, ko e hā e meʻa ʻoku hoko he moʻui e tangata. Talanoa fakatātā ʻa e ʻEiki pehē. Kuo u fokotuʻu maʻau, pea te u pehē ki hoku laumālie. Sio ki he tangata tuʻumālie ko eni. Ko e foʻi taimi eni ʻoku fakatuʻutāmaki ai. Ko e palopalema eni, ko e palopalema eni ʻete pehē ʻoku tafe ʻete moʻui mei he meʻa ʻoku te maʻu. Ka ʻoku ʻikai ke te hanga kita ʻiloʻi e meʻa ʻoku lolotonga hoko kia kita. He talanoa ʻa e ʻEiki pea pehē. Pehē he tangata tuʻumālie. Lea hifo, pea pehē. Pea te u pehē ki hoku laumālie. Sio ki he tangata. Tangata. Pea te u pehē ʻi hoku laumālie. Kuo fokotuʻu maʻau ʻa e ngaahi meʻa lelei lahi ki he taʻu lahi. Ke ke fiemālie pē ʻo kai mo inu mo fiefia. Ka naʻe pehē ʻe he ʻOtua. Manatuʻi foki e talanoa fakatātā ʻa e ʻEiki ʻoku pehē. Ko e moʻui e tangata ʻoku ʻikai makatuʻunga he meʻa ʻoku ne maʻu. Pehē leva he lau ʻa e ʻEiki. Hanga he ʻEiki ʻo fakaeʻa e foʻi tafaʻaki heni. Ko e fakaʻamu ke tau kiʻi fakamamafa ʻetau sio ai. Pehē he lau ʻa e ʻEiki pehē. Lelei lahi ki he taʻu lahi, ke ke fiemālie pē ʻo kai, mo inu, mo fiefia. ʻI he funga e fai tuʻutuʻuni, mo e funga e palani he tokotaha tuʻumālie ʻene ngaahi nāunau. Ko e meʻa naʻa ne misi mei ai, ko ʻene moʻui, foʻi meʻa naʻe ʻikai ke ne lava sio ki ai. Ko ʻene moʻui, ko e moʻui ʻaʻana, ʻOku ʻikai ke fakamoʻui ia heʻene nāunau. Ke ne puleʻi pē ʻe ia ʻene moʻui. Kaveinga ʻoku pehē mai, ko e moʻui ʻa e ʻOtua. Pehē ʻe he tangata ko eni he talanoa, ʻoku ne puleʻi pē ʻe ia ʻene moʻui. ʻI heʻene fakakaukau, ʻoku tafe ʻene nāunau mo ʻene moʻui mei heʻene koloa ʻoku maʻu. Ko e meʻa naʻa ne missed ʻe ia, ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻo lavelave ʻilo. Sio holo ke kumi. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Fai ʻene meʻa ʻoku fai. Fai ʻene meʻa ʻoku fai mo e fokotuʻutuʻu mo e palani, mo e meʻa ʻoku ne fai, ka ʻoku ʻikai ke ne hanga ia ʻo ʻiloʻi. Mo sio ke ne mahinoʻi e meʻa ʻoku hoko. ʻOku siosio mai pē tokotaha ʻaʻana e moʻui ki ai. Ko e moʻoni ia. Fai ʻe ia e meʻa ʻoku ne fai. Masiʻi ko nofo sio ki heni ʻoku pehē ni. Meimei hangē ko ha tokotaha ʻoku te hanga ʻo ʻomai ki heʻete ngāue. Pe ko ha tokotaha ʻoku te hanga ʻo ʻomai ki heʻete fāmili. Te hanga ʻo ʻomai ki lotolotonga ʻete fāmili. Pea te tau ʻe kita camera ʻi heʻete fale. Tā ko ē ʻoku te haʻu pē tokotaha ko ē ʻo kaihaʻa pē ʻa kita. Ko e talanoa ko eni masiʻi he ko e lolotonga, ko e siosio atu ki heʻene meʻa mo ʻene palani ʻoku fai, ka ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻo ʻiloʻi. Ko ʻene moʻui ʻoku kei koneki ki he tokotaha. Ko ʻene moʻui ʻoku tafe mei he meʻa, mei he ʻOtua. ʻIkai ke ne hanga ʻo ʻiloʻi. Fiu fakasio pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Ko e fē meʻa ʻoku pulia. Ko e fē meʻa ʻoku pulia heni. Kumi ke maʻu pe ko fē ia. ʻIkai ke ʻilo ia. He ko e meʻa ia ko ē heʻikai ke lava ke te sio ʻo ʻiloʻi e foʻi connection, ʻoku ʻi ai e connection ki he ʻOtua. Ko e foʻi connection ki he ʻOtua ko ia, ʻoku ʻikai ke lava ke ʻilo ia ha tokotaha ʻoku ne moʻui ʻaki ʻa e nāunau fakamāmani. Ko e foʻi connection ko ia, ko e foʻi meʻa ʻoku moʻoni ia. Ko e foʻi meʻa pē taha ʻoku moʻoni ʻi he tangata. Ko e foʻi connection ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia. Pe te ke tui, pe te ke taʻetui. Pe ko e hā ha fakakaukau te ke fai. Te ke lava pē koe ʻo fai e ngaahi fakakaukau ʻoku ke fai, te ke lava pē koe ʻo tui, pe te ke lava pē koe ʻo taʻetui. Ka ko e meʻa ko ē ke mahinoʻi he tangata, ko e foʻi hoko tangata ki he ʻOtua. Ko e moʻui e tangata, meʻa hangē ʻoku te borrow. Ko e moʻui ʻoku te maʻu, ʻoku te borrow e moʻui ʻoku te maʻu. Ko e moʻui ʻoku te maʻu, kapau leva ʻoku te ngāueʻaki ha meʻa ha taha kehe, ʻi ai e ʻaho te ne toʻo ai. Ko e foʻi hoko ko ē ki he tokotaha ko ē heʻikai ke toe lava, tatau hangē pē ko e moʻua. Hangē pē ko e moʻua. Kapau ʻoku lahi ʻete moʻua, ʻe hoko pē kita he moʻua ko ia, kae ʻoua pē ke totongi kakato. ʻIkai pē ke te ʻataʻatā kita mei ai. Ko e tokotaha ia ko eni ʻoku ne borrow e moʻui. Ē? Pe ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui naʻe tafe mei he ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ʻe ia ko ʻene moʻui ʻoku ʻi he ʻaofinima ʻa e ʻOtua. Ko ʻene moʻui ʻoku ʻi he ʻaofinima ʻa e ʻOtua. Pea naʻe ʻi ai e ʻaho. ʻI he talanoa ko ē folofola. Pehē e tangata. Pehē ki hoku laumālie, kuo fokotuʻu maʻau ʻa e ngaahi meʻa lelei lahi ki he taʻu lahi. Ke ke fiemālie ʻo kai mo inu mo fiefia. Pehē ki he foʻi konga ko eni pea pehē leva. ʻI he sio ko ē ʻa e ʻOtua ki ai, ki hono ngāue koviʻi ʻaki, mo hono ngāue valeʻi ʻaki ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ko e meʻa ʻaʻana, ʻa e moʻui. Ko e kaveinga ʻoku pehē mai. Ko e moʻui, ʻoku ʻa e ʻOtua. Ngaahi ʻaho ni ʻoku, pea ko e ako ia kiate kitautolu he ngaahi ʻaho ni. ʻI ai e kakai tokolahi ʻoku nau pehē ko e moʻui ia maʻanautolu pē. ʻI ai e kakai tokolahi ʻoku nau pehē ko e moʻui ke fiefia. Moʻui ke nau faʻiteliha. Pea hoko e ngaahi fakakaukau ko ia ke fakakaʻanga he tangata ʻenau moʻui. Ka ko e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi he moʻui mo e tangata ko ia, ko e meʻa ʻoku ʻikai ke ne ʻiloʻi, ko e moʻui ʻaʻanau ʻe ʻaofinima e tokotaha. ʻOku ʻi he ʻaofinima e tokotaha. Fai he tangata ko eni ʻene palani, mo ʻene fokotuʻutuʻu ki heʻene koloa, taʻe kau ai ʻa e ʻOtua, lolotonga ʻi he ʻaofinima ʻa e ʻOtua ʻene moʻui. Pea fai ʻene palani mo ʻene hā. Kae siosio pē ʻOtua. ʻOku sio mai e ʻOtua. ʻOku sio mai ʻa e ʻOtua pe ʻoku tau fēfē ʻa e moʻui ʻoku ʻiate kitautolu meiate ia. Ko e palopalema lahi ia ʻetau pehē ko e meʻa, ko e moʻui ko e meʻa kitautolu. Te tau fakakaʻanga kitautolu ʻaki ʻetau ngaahi tōʻonga mo ʻetau ngaahi fakakaukau, pea tau faʻiteliha pē tautolu ia ki he laka te tau fai. Ka ʻoku ʻi ai e ʻaho mo e pō ʻoku sio pē ʻa e ʻOtua. ʻOku sio mai e ʻOtua kiate kitautolu. Sio ki he tokotaha ko eni ko e tokotaha taʻetui. Mahuʻinga ange ʻene koloa, ka neongo ia ʻene taʻeʻilo e ʻOtua, mo ʻene taʻetui, ʻoku sio pē ʻOtua. ʻI ai pē ʻaho. Luelue pē ʻOtua mo ia. Sio pē ʻOtua ki ai, ki heʻene ngaahi fai tuʻutuʻuni. Pea ko e ʻaho ko eni, ko e taimi naʻa ne pehē ai, ʻoku pule pē ia ki heʻene laumālie, pea toki pehē leva e ʻOtua. Kiʻi fanongo fakalelei ki he lea ʻa e ʻOtua naʻa ne fai. Naʻe toʻo mei ai ʻeku kaveinga. Ka naʻe pehē ʻe he ʻOtua, ko e lau ia ko e folofola. ʻIkai ke kei puke he ʻOtua ʻene lea. Sio e ʻOtua ki he anga ʻe pehē. Pea ko e fakatokanga kiate kitautolu. Ko e moʻui, ko e meʻa ʻa e ʻOtua. Sio e ʻOtua ki he tangata pea pehē leva he ʻOtua, tangata vale. Kaveinga ʻoku pehē mai, ko e moʻui, ko e meʻa ʻa e ʻOtua, ʻoua te tau vale. Tangata vale, ko e lea lau ia ko e folofola. Pea ʻoku tau ʻilo kotoa pē, ʻi ai e ngaahi tuʻunga ʻo e vale ʻoku tau fai. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻalu ai ki ha tuʻunga pea tau pehē ange ki ha taha, meʻa vale moʻoni ko e tamasiʻi ia ko eni. Meʻa vale moʻoni ko e taʻahine ia ko eni. ʻA ia ko e ʻuhinga ko hono ngaahi anga ʻoku ʻikai ke, ʻoku taʻefeʻunga moʻoni moʻoni ʻene anga mo e meʻa nōmolo. Pea ʻai ke meʻa tau pehē, taʻahine vale. Pe ko e tamasiʻi vale. Ko e ʻOtua eni ʻoku lea ko eni. Pea pehē he ʻOtua māʻoniʻoni, tangata vale. Tangata vale. ʻE toʻo ʻiate koe ʻi he pō ni ʻa ho laumālie. Masiʻi. Ko e foʻi lea ko ē naʻe fai he ʻOtua ko e pehē ko e toʻo he pō ni. Ko e foʻi taimi ia ko ē ʻoku ʻikai ke ʻilo kita ha meʻa. Tau sio loto ki he tangata tuʻumālie ko eni. ʻOsi ʻene lea, ʻosi ʻene lea fītaʻa. Pea ne pehē ʻoku ne maʻu e koloa. Fokotuʻutuʻu ʻene meʻa kotoa pē pea ʻalu leva he pō ko ia mo ʻene foʻi mohe fiemālie ʻi he pō ko ia. Fakatuʻutāmaki. Toʻo pē he ʻOtua moʻui ʻi heʻene foʻi mohe pē ko ia. Pea ko e hā leva e ʻaonga? Ko e meʻa ʻe pehē lau e folofola pehē, ko e moʻui e tangata ʻoku ʻikai makatuʻunga he koloa. Ka ko e moʻui e tangata ʻi he tokotaha ʻoku haʻana e moʻui. Ka ko e ʻOtua. Te u ʻani masiʻi, taimi naʻa ku lau mai ki he foʻi konga ko eni ʻoku ongoʻi lahi e moʻui e tangata. Manatuʻi foki e talanoa fakatātā pē. Ka ʻoku ou ongoʻi lahi ʻa e moʻui, ha moʻui ʻe pehē. He ko e taimi ʻoku pehē ʻOtua te ne toʻo. Pehē ko e aʻu eni ki he poʻuli. Pehē, ʻiate koe ʻi he pō ni, te u toʻo ho laumālie he pō ni. Masiʻi, ko e hā ha meʻa te ke fai? Ko e hā ha meʻa te ke fai ke ke fulihi ʻa e fai tuʻutuʻuni ʻa Sihova? Kuo pau ke ne toʻo ho laumālie. Kuo pau ke ne toʻo e moʻui. Te ke toe lava nai ʻo tangi? He ko e lau ko ē folofola ʻoku pehē, mohe tama masiva ia, pea ʻā hake ʻi hēvani. Pea toe mohe tama tuʻumālie ia, ko ʻene ʻā hake ʻoku ʻi heli ia. Ko e hā ha meʻa te te fai ʻo kapau te te ʻā hake, kuo taʻaki he ʻOtua e moʻui meiate kita ʻi he funga ʻete nāunauʻia ʻaki mo fakateunga ʻaki kita e ngaahi meʻa fakamāmani hono kotoa. Pea te fakakaʻanga ʻete moʻui. Pea pehē mai he ʻOtua ko e pō ni te u toʻo ai ho moʻui. Ko e hā ha meʻa te ke fai ki he ʻOtua? He kapau ʻe pehē ʻe Sihova ke ne toʻo, fakaʻofa ē ka ko kita. ʻOku teʻeki ai ke tau aʻusia ʻa e mamafa, ʻa e mavahe mei he ʻOtua ʻi heʻetau moʻui ʻi he foʻi nofo ko eni, kae ʻoua leva ke ke tuʻu hake he tafaʻaki ʻe taha. Pea te te toki ʻiloʻi leva tā ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke vaʻinga ʻaki. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ke fakamaʻamaʻa. Ka ko e ʻOtua ko e meʻa ke te piki ki ai lolotonga ʻene ofi. He ko e tuʻu, ko e kuikui e tangata ʻi he pō ni pea toʻo he ʻOtua ʻene moʻui, ko ʻene ake he tafaʻaki ʻe taha, ko e hā ʻene toe meʻa ʻe fai? Te ne toki ʻiloʻi ʻa e mamafa ʻa e fengaiʻitaki ʻa e nifo. ʻE talanoa ki ai e ʻEiki. Te ne toki ʻiloʻi, te ne toki ʻiloʻi ai tā ko e fakavaʻivaʻinga ʻaki ʻa e ʻOtua mo e tokotaha ʻaʻana ʻene moʻui, ko e meʻa ʻoku ongo. He te ne tangi he mamahi, ka heʻikai ongoʻi he ʻOtua. Te ne kole, ka heʻikai ongoʻi he ʻOtua. Te ne tukituki, ka heʻikai fakaava he ʻOtua. He ko e ʻā hake he tafaʻaki ʻe taha. Ko e ʻā he tafaʻaki ʻe taha, ʻe toki ʻiloʻi he tangata ko e māvae mo e ʻOtua he taimi ni, tā ko e foʻi laka ena ʻe hala. ʻIkai ko e koloa, ʻikai ko e paʻanga, ʻikai ko e tangata, ka ko ʻete feinga ke te motuhi e ʻOtua mei heʻete moʻui. Ko e foʻi laka hala taha ia naʻa te fai. Pea naʻe ʻosi talamai ia he tokotaha mei loto heli. ʻA e talanoa ko e taivasi mo e tangata tuʻumālie. ʻAki hake e tokotaha pea ne pehē, ke u foki muʻa. ʻIkai ke toe ake fakalaulauloto ki heʻene koloa, mo ʻene paʻanga, mo ʻene kaifiu, mo ʻene tuʻumālie. Ko ʻene ake hake pē ʻana fakakaukau, ʻomai muʻa ha kiʻi meʻi vai. Kole ange ki ai ke ʻomai ha kiʻi meʻi vai moʻoku. Ko e hā e koloa ai mo e paʻanga? ʻOku toki ʻilo ʻi loto heli ʻa e mahuʻinga mālie, mo mahuʻinga moʻoni, moʻoni, moʻoni. ʻA e mahuʻinga ke te piki ki he ʻOtua lolotonga ʻene ala maʻu, ʻete kei maʻu e moʻui tafoki pea te fakatomala. He ko e pō ni, talaange he ʻOtua, tangata vale, ko e pō ni te u toʻo e laumālie meiate koe. Ko hai ʻe faleʻi kia Sihova ke ʻoua muʻa? Ko hai te ne talaange he ʻEiki, fakamolemole muʻa ʻEiki, toe ʻoange muʻa ha faingamālie? He kuo lau he ʻEiki ia ko e tangata vale, te u toʻo eni he pō ni meiate koe. Faingamālie ʻoku tau maʻu ke tau ngāueʻaki, ke ngāueʻaki kitautolu he ʻEiki. ʻOsi e talanoa e folofola. Pea pehē leva, ko e fehuʻi, ʻEiki, ʻe anga fēfē eni? ʻE anga fēfē eni kiate kimautolu? Lau ko e veesi 2, fakaʻosi pea pehē leva. Pehē leva veesi 21, pea ʻoku pehē ia ʻa ia ʻoku ne fokotuʻu koloa maʻana. Pea pehē leva e veesi ʻo e konga hoko pehē, ka ʻoku ʻikai maʻumeʻa ki he ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai maʻumeʻa ki he ʻOtua. Naʻa tau fanongo kotoa pē ki he talanoa e tohi ʻa Kolose. Kolose vahe 3. Kapau kuo fokotuʻu kitautolu mo Kalaisi, tā ʻoku taau mo kitautolu ke huʻunga ʻetau tokanga ki he ngaahi meʻa faka-Kalaisi, ngaahi meʻa fakaʻotua, ngaahi meʻa fakalangi, ngaahi meʻa ʻaʻana. Ko e hā e koloa lelei ko ia? Tui mo falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakatomala. Fakatomala mei he ngaahi angahala. Pea tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga leva, ke te mahinoʻi ʻi he sio hifo ʻa Sihova, ʻIkai ke hangē ko e tangata tuʻumālie ko eni ko Sihova, Sihova. Pea ne fokotuʻutuʻu pē ʻene meʻa, fakalele pē ʻene moʻui. Pea ʻosi ange ko ia ʻoku kei pule pē ʻa Sihova heʻene moʻui. Ka ko e, ʻi he moʻui ʻa Kalaisi, ʻi he sio hifo ʻa Sihova ki he moʻui pehē, ko ʻete mahino, ko ʻete fakakaukau, ko hoto loto, mo ʻete fakalaulauloto, ʻoku hoa ia pea mo hoihoifuaʻanga mai ʻa e ʻOtua ki he ʻEiki mo Sīsū Kalaisi ʻoku te maʻu. ʻA ia ʻoku ne langa ʻete moʻui. Talanoa ki he tohi kia Kolose, heʻene talanoa ʻi he ʻaho ni. Pea ko e talanoa ia tohi ʻa Kolose pē vahe 9 ʻalu hifo ai 11. Pea ʻoku taau ai mo kitautolu ke tau nofo ai, ke fai ai hotau fakafoʻou ʻi he ʻEiki. Pea ko hono kehekehe ia. ʻOku afo taha leva ʻete tokanga, ʻete fakakaukau, ʻete loto, pea mo e tokotaha ʻoku haʻana ʻete moʻui. ʻA ia ko hono fofonga ʻoku ne sio mai kiate kitautolu. ʻIkai ke toe tō ki tuʻa ʻete moʻui ʻa kita. Talanoa pē ki he tohi ʻa Kolose. Pea talanoa ki he tohi ʻa 2 Tīmote vahe 6 veesi 6, ʻoku pehē, ko e ʻilo ʻa e ʻOtua, ko e koto fiemālie, pea mo e koto fakakoloa moʻoni. Ko e koloa lelei taha ia. Kuo hanga he ʻOtua ʻo ʻomi mo kitautolu. Ko e kiʻi mataʻikoloa pē ia ʻoku maʻu he laumālie Kalisitiane. Ko hono ʻEiki, pea mo hono ʻOtua. Pea ko e fakatokanga ia, pea mo e ako ia e folofola mālie ʻo e ʻaho ko eni. Ko e moʻui, ʻoku ʻikai ʻoʻou, pe ko ʻaʻaku, pe ko e siasi, pe ko ha faʻahinga tangata ʻoku ne maʻu ha faʻahinga lakanga, pe ko e tuʻi, pe ko e palēmia, pe ko ha faʻahinga meʻa, pe ko ha faʻahinga mālohi, ka ko e moʻui, ʻoku ʻo e ʻOtua. He kaveinga ʻoku pehē mai, ko e moʻui ʻoku ʻa e ʻOtua, ʻoua te ta vale. ʻĒmeni.